Minisa mani. É mole, minisa. Onde que vai? O problema é bu grandes. Credo, minisa. N sa ta obi uma bomba li, minisa. Ninguém sabe pamodi ki mi N ka ta betxa. Hã? Hã, mininu? É modi gó? N sta ku-l, fidju di. Nhos, nhos ba ta obi, nhos ba ta obi kes otus pamodi N sta ta traze bonba ki sta spludi Kau Verdi interu. Pa fãs di meu, briga! Só kuzas puzitivu, negativu dexa pa la. Trumodi kes ki dja sta, kes ta ba panha, kes torna traze-l, pa es reativa-l. Minis, anhos ka sa ta odja amiasa ki N sa ta resebe. Se manha partikular, minis. Credo. Ma dja sta dja ou não? Dja N prova dja. Di ke bo son? Nhos bo son ta kore li. Nhos bo son, nhos é pé, nhos é pé di bo son. Nhos é pé di bo son li. Pé di bo son, minis. Minis. Xa-m para sin pamodi sinon N ka ta konsigi fala ku nhos. Yeah, fidju di. Oh. Son lixo, cabeça abaixo. Não é quem que se li. Portugal é mole. Portugal, nsa só na prepara pa nhos, nhos obi. Dodu sim. Riba palku N kre odja ken ki ta pode ku mi. Oh no Lisboa! Xa mi falo ku nhos un kuzinha aí sim. Nhos, N sta sexy, xa N fla nhos klaru. No. Ka ta parse ku kel algen di 60 anu, ta parse so rapazinhu, korpu, ok? Ora ki N subi riba kel palku la na Purtugal la pa N brinka ku nhos, ha? Ou nau? Txoma kel algen li, txoma li. Ken ki sabe ki kre entra fla algun kuza? Ten? Pikenus, pikenus, dja nhos sabe klaru ma a minha vida é, é rede social. Ok? Sor minis. A minha vida é rede social, dja nhos sabel ka? Pikena ki, you know, sa lida ku fidji, kualker ora e pode parse na rede social, ou não? Nton, dja nhos sabel, a minha vida é klaru, é livro abertu, pikena ki konvive ku mi kualker momentu el sta na redi sosial tanbe ne dipos ka ben kulpan ami djan ben ta avisa muntu tempu ja anus ta avisa isu ma mi nha vida é redi sosial ami nta ami nta konpartilha ku fans di meu nha parti di nha vida nton kenha ki sta asosiadu djuntu ku mi ten ki sabi ma kualker momentu el ta sta na redi sosial dipos e ka ta kulpan. Ou não? Hum. Não, Quinzinha dja, você, nu sta num impasse dja um bocadinho complicado pamodi, bu sabe, se mãe odja Quinzinha muito agarrado na filho, então mãe então ka sa curti. Só mãe decide fla Quinzinha pa decide. Ou mi ou ela se mãe. Então, eu sabe claro, ma manda dja impasse sta fatela, sta mariado. You know? Pamodi abo bu ta kre un sogra ki, epá, ta moralizou. Não pa ba poi filha no impasse no momento de escolha, ou mi ou ela. Kel é feio, Zé. Nton, pa mi, trankuilu, mi N ka sta papia nada, N ka sta briga nada. Prontu, só N konpartilha ku nhos un bokadinhu sobri isu ke mãe propô-l un pase, né? Ô mi ô ela. Nton, N sabe klaru ma forsa ken ki ten más é mãe. Nton, N sai klaru, ningen ka ten nada más di komenta, né? Nhos ba pensa na nhos kabésa, né? Ô nau? Ya. Ten más algun pergunta ki nhos kre faze-m? A minha vida é livru abertu. N ten ki para na sombra pamodi sinon sol sta mutu forti. Sim. Txon, ten más algun pergunta li? Nhos konkorda ku resposta ki N da nhos ô nau? Ka kel óklus midjór ki N tene, N dexa na kaza. Sim, ami N tinha futuru pa kel minina. Nho tudu, nhos tudu odja, públiku odja. N gosta txeu di kel minina, you know. Ma kel minina oji, si nhos odjal nun situason dilikadu, dja nhos sabe, nhos sabe klaru ma kulpa é di kenha, né? É di kenha ki pô-l entri spada i paredi pa el disidi kenha ki el krê, se mi, fidju ô se mãe própi, né? Nton, dja nhos sabe klaru, mi N kria fazeba kel pikena, ma dja nes stadu li sin, dja N ka tene kel siguransa di sogra. Nton, sogra ten ki ser tanbe un un algen ki gosta di bo, un algen di ki ten korason pa bo, ô nau? Pa bu pode tanbe ten amor tanbe na trata si filha. Ma el pode atxa si biata sin di kuzê ki meste, ma é ka di kel jetu la, ô nau? Di kel jetu la dja mi N ta fla sin, ba bai, txau. You know? Prontu, ta ben otu, pamodi mi falta di mudjer tudu nha nhos é klaru ma mi N ka ten. Nton, é kuzê más? Ten otra. I N sa ta torna aviza más un bês, ka ningen. Ben tenta uza fidji pamodi bu ta fala ku mi, bu ta kordian, bu ta dan korda o bu ta ngodan, bu ta toma un kuza ki di meu tal, pamodi mi N ta kridita rápidu, klaru. Ka pamodi mi é bakan nau, nha kurason é ki ta fala si mi é bakan, mi N ka bakan, nha pensamentu ta fala dretu, ma kurason ki O ki atinjiu sin bu pensamentu, i si é klaru ma bu ta faze kela ki kurason kre, ma mesmu asin as ves pode ser eradu, né? Mas N ta torna avisa kualker algen ki konvivi ku mi na tilifoni, si bu ka faze nada, N ka ten nada ki spoi, ki spoi nha, nha, nha kuzas é ki N guarda mi dentu mi, entri nos dos, ma mi N ten un parti, nu ka ta dispega. Mas si bu anda ku mi sériu, dretu, legal, justu, verdadi, N, N, N sabe ma bu fala verdadi, nen N ka ta mexi ku bo. Mas si bu ben ku mintira, Bu ben ngana-m pa toma-m kuza ki di meu, ah? Pa bu uza-m dipôs pa bu ben da pa lodu ta kóre. Nton dja sabe klaru ma la dja é nha vida pesoal, é nha segredus, é nha livru abértu, N ta konpartilha ku ken ki N krê. Odja, kontise tal, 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 tal. Sima N ten stadu ta faze óra ki N ta fala ku algen. Nton. Nhos sabe ben, minis. Nhos sabe ben kuzê ki nhos sta nel. Nton, ami N sta aviza, N sta aviza pa ka ten prubléma na futuru, yeah? Ok? Ami N konxe lei dretu. N konxe lei dretu. Ka ningen pensa ma ta fla sin, Nu ta guarda-l oportunidadi. Nu ta guarda-l oportunidadi. Nu ta kasa-l, el ta ben li. Nau. Si nhos krê kasa, nhos kasa-m li gósi. Mi é livri. Si N faze algun kuza eradu, nhos dexa-m sabe. Pamodi ami Kau Verdi N ten ki ta bai tanbê. Pamodi é nha téra, nha sangi. Ami é sangi di un kriolu, né? Nton, dja nhos sabe klaru ma óra ki N bai, N ten ki sta livri, kontenti ku fãs di meu, show pa li i pa la, si kazu N konvidadu. Ma komu Dja N sabe ma mi é un algen ki ten txeu bareras tanbê, dadu a konportamentu ki es ta atxa ma N ten, má kel konportamentu di Facebook ô di Instagram, kel-li é konportamentu é di entertainment, é ka pamodi é mi. Má si es krê uza kel-la tanbê kóntra mi tanbê, trankuilu es pode uza, trankuilu. Dja fãs di meu ta fika ku sodadi di odja Fiji ti un dia, si Deus kizer. Nton, pamodi N sabe, gósi ten pesoas ki ta djuga kóntra mi, ta ben li ta, pur izénplu, ta tenta pô stop, no, e ka ta ben, kel-li, kel-la, pamodi sin, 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 N sabe. Má si mi N sa ta da povu kuza kurti, sabi, kontenti, filis, ki tudu nhos dja nhos ka odja izénplu kuzê ki kontise déntu di déntu di Boston, déntu di Brockton, déntu na Fogo, na Fransa. Nhos odja. Nton, ami N ta pensa ma nhos debe sta trankuilu ta fla si, No, poxa, mésmu asi N sabe ma artistas dja bira txeu ki gósi artistas ke pa mete papel, tal, tal, tal. Pa ba djobedu si ta setadu. Ami é un artista rikunhesidu já anus. Ami é un artista ku kualidadi. Ami ke bo son li Kau Verdi, ma kel bo son ki N ta fla asves ta magoa-s. You know, mi é ka pamodi mi é ma bon ki tudu es. Mi é ka pamodi mi é ma bon ki es. Só ki mi nha tinbri, ka ten ningen ki ta imita nha tinbri. Nton, ami nha tinbri é valuozu, é valuozu, é valiozu. Nha tinbri é klasifikadu, é valiozu. Só ki mi, na nha perspetiva, na, na nha, na nha, na, na nha vizon ki N ta odja, N ta odja ma ka ten vós modi di fidju di ka nporta. Nton, ka nhos ben ku, ku, N sabe ma kóbuverdianus é ronkorentus, é ronkorentus, ta ben tenta panha un kuza pa mostura ku otu. Ami fora di, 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 ami fora di, fora di, di redi sosial, mi é otu algen. 1 pra já. Nton, ami fora di redi susial é otu algen. Ami na palku é kel algen, Fildji, ma na redi susial mi é otu algen. N ta duplika kel kel Fildji ku izajeru ku tudu pa pode ganha views, pa N fazeba nhos intendeba ken ki era Fildji, ka nporta ki nhos staba ta gozaba ku el, ta trosaba ku el, ta da tiru, ta fazeba, ta kontiseba. Nton, ami N sabe ma isu ta binha kontiseba un volta, un vira-jogu ki N faze pamodi N sabe, N kunfia na nha kualidadi ki N ten. Pamodi otus pesoas N kai na mar ta nada. Tibaron tudu a volta di mi ta tenta kada kenha ta tra se padas pa kaba ku mi. Ma ami, ora ki es ta txiga na mi, o ki es ben pa es ben morden, es ka ta konsigi morden pamodi medu ta da-s. Medu ta da-s. Se pamodi? Pamodi Deus ta tene-m anju serkadu sin na undi ki kel tibaron ben, kes tibarons ta ben, sin, kes tibaron ta ben. N ta txiga, N ta i anjus di meu ta konsigi ka ta dexa-s más fórti. Anju di Deus é más fórti ki anju di diabu. Nton, dja nhos sabe klaru ma kes tibaron ki ta serka-m é mutu difísil es txiga na mi pamodi mi é protejidu pa anjus di Deus, é pamodi mi nha fé é di Deus, N ka ten fé di diabu. Nton, ken ki ten fé di diabu ten Pa más tenta atinji-m, ka ta konsigi atinji-m. I sénpri N ta vense, sénpri N ta vense. Modi ki N fla nhos, pamodi mi N ka ta kridita na Diabu. Algen ki ta kridita na Diabu ka asosia djuntu ku Fidju, pamodi Fidju ka ta kurti kela. Ami, si Diabu ta mata-m, nton el pode mata-m, pamodi ami N ka ta asosia. Ami ka ningen bai kaza korda pa ben pô-m asosia, pamodi ami kela é ka nha stilu, é ka nha feeling, N ka ta akredita na kes kuza la. Mesmu pur más ki as ves kontrapartidas ten, as ves ki kontratempu ten ki pode panha filji, asi, mas é normal. Ma é ka pamodi é diabu nau, talvez é nha falta di nha kuidadu, ok? Pamodi si N prokura anda na kaminhu dretu, N sabe ma Satanás ka ten puder sobri mi. Ma si N ba kaza di Satanás, klaru ki Satanás ta konsigi pudera di mi psikolójikamenti ku se manha, ku se ku se manera di falar. É, ta, é, é pamodi es, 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 é, es é algen psikólogu, es é psikólogu natural. Es é psikólogu natural, minis. Nton, ami N ta atxa ma mi é más fórti di ki es, es ta djunta sikrê milhons, milhons di, di, di iluminadus, ki sin ki ta fladu na Mérka di tal iluminadus, tal, es pode djunta sikrê milhons di iluminadus, es ka ta pode ku mi, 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 es ka ta pode ku mi, minis. Ami é un iluminadu tanbê di Deus. di Deus na téra pa transmiti mensajen, pa transmiti ideias di alguns kuzas ki ta pasa ki algen ten medu di fala ki é ka dretu na sosiadadi, nton ami N ta spresa kela. Es múzika ki N sta ben lansa gósi, já já, brevimenti, pur isu ki N kre pa nhos odja si nhos ta obi kel otu kel otu um, e, you know, N ka ta kridita pa nhos ba ta obi-l, pa nhos ba ta ta xeia. N ten stadu ta odja ma pesoas ka ta xeia nha poster, ka ta xeia nha múzika. Purtantu, ô tudu a volta di tudu, di tudu ki ben un milhon, é tudu a volta di LG ka nporta. E, e purtantu, si ten un ô dos algen ki faze promoson i tanben ti, i tanben TVA, TVA, un di Kau Verdi ki senpri ta fladu ta da nhas múzika, tal, não sei quê. Tanben rádiu, tanben rádiu, rádiu Sidadi tanbe dizem tanbe ma ta da txeu di nha múzika la sin tal N ten stadu ta obi, N ten stadu ta kunpanha mas N ta fika kaladu. Purtantu, kes gentis li ki ta faze festa na Kau Verdi, anos nu sabe ma kau di festa é na Kau Verdi. Anos nu sta li na imigrason, anos nu ka ten kel festa senpri konstanti. Mas na Kau Verdi tudu tenpu. Purtantu, mi tanbe N ta faze parti di sosiedadi, mi tanbe N ta faze parti di artista kauverdianu. Purtantu, ka nhos konvida, ka nhos rikonvida, ka nhos triskonvida dipôs pa nhos ta skipi nomi di Fidju di ka nporta pa nhos ka poi na nhos festival. Ok? Pamodi Fidju di ka nporta dja bai dos festival kabesa di kartaz na Kau Verdi, un na 2004, 2010 na Somada. Purtantu, ami N ten kualidadi, N ten kualidadi É pur isu ki as vezes ta pensadu ma N ta kre sonbra alguns artista dadu nha forma di nha konportamentu, nha palavra. Nau, N ka ta sonbra ningen. Nha sonbra é nha vos, ki ka ten na Kau Verdi, é uniku ki Deus faze na nos mundu kauverdianu. Ka ten otu, ka ten. Nton, pur isu ki N ta sta konfianti, N ta kuza. Kel-li N ta fla nhos asin pamodi N ka ten medu di fla. Txeu pesoas ta pergunta-m, Abo pamodi es ka ta konvida-u ben pa festival? Ta fla, N ka sabe. Se fla, mete papel. N ta fla, no, mi N ka ta mete papel pamodi mi é un artista rekonhesidu, tudu mundu sabe. Si kre leba-m pa festival, é so liga-m pa nha númeru i pa nha Facebook pa fla, Filipe, bu sta konvidadu es anu, é modi nu dja N sabe ma ten dispéza, tal, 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 tal. Ok. É ka moda un gaju na, na, na Holanda e ki sta ku un prubléma di saúdi la. E ta txoma na Merka ta fla-m, Fidji, N kre odja, N kre bu apoiu tal, N ta da-u apoiu sin. E ok, ka ten prubléma, N ta da-u apoiu, N ta da-u nha prezénsa la, ya. E Fidji, ma bu ten ki paga bu pasaji pa ben pamodi kes otu sa ta paga pasaji, tudu sta ben. Kel-li la, ya kel-li sta konta mintira. Ningen ka ta sai di Merka ku se pasaji, sta li, otel, tudu kuza pa bai inda pa ba kanta, sobritudu un artista, un artista ki sta speradu na Europa, ah, pa bai pa ba kanta pa faze tudu pa kel-li é mintira, kel-li sta kontadu mintira, kel-li nka ta kontise ka fidji. Tanbê ten otus alguns tanbê ki ta fla, ta konvidan ta fla, oh, e, you know, so se, you know, bu apoio, so bu presensa, bu ta fre promoson. Kauverdianus ten mania ta ku kel stana li sin di fla, e, e, oh, e promoson, promoson, ami nka meste promoson, mi nka meste promoson, superstar ka meste promoson, ma superstar meste i rentabilidadi. Superstar meste dinheru ke gasta txeu dinheru pe ten se fama bek. Keli ki nhos deve apoia pa fla si no, nu djuda Fiji, dje gasta un monton, dje gasta milhons di, di dola ya pa oji undi ke sta. Nu ka djudal, nton nu ben djudal gosi tanbe. Prontu, nton oji dja subi dja, nu ka ten nada di faze, nu pol na nos festival, nu dal txansi, nu ta nu ta dialoga presu, nu ta faze, nu ta kontise te ki nu txiga un un sertami, nu ta txiga un asertu, un asertu, nze? Nton, ami N ta atxa ma gentis debe faze kela, ta Nton, minis, nhos sabe klaru ma Fildji ka nporta gosi li ka sta mundu na mundu di live, tal, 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 i Fidji gosi konsentra pa da nhos múzika, you know, pa da fãs di meu, heras tanbê, ki dja N sabe ma N ten txeu heras ma mi N ta odja sénpri. I un beju, un abrasu pa nhos, N ta kontinua nha cross gosi li, minis. Ou não, kuzê ki nhos ta fla, minis? Nhos ten algun kuza di fla na konversa ki N fala li? Si N sta sertu ou sta eradu? Diga la. Claro, kel-li é un di kes nha spesialidadi, ya. Kel-li é un di kel nha spesialidadi, ya. Obrigada. Si bu ten fidji, bu ta é lua, bu ta é strela, bu ta é mundu, sim, bu dianti, sim. Ya. Fidji, é mi, mi ki fidji. Kes ten raiba di fidji, artista más romántiku di Cabo Verde é mi, bu sa ntende? Enkuantu stória di senas di amor, nhos prokura fidji. Ben ti fidji para ka fidji ka ten konpleksu, nhos ka ripara, ami N ta dimostra klaru nha loves pa tudu algen, you know? Ou não? Ok, Shelly. Bom, nton tudu kuza sta dretu, trankuilu, ningen ka sta zangadu, N ka sta odja. Obrigadu pa nhos. Nton tudu sta di akordu ku kuza ki N fala. Gosi N ten ta pidi, you know, nhos opinion tanbe, pa N ka inbala na, pamodi un gaju dja muda, dja vira jogu, né? Jogu dja sta viradu, you know, a nha favor, pamodi N merese, pamodi N kastigadu, N kastiga, N poi di pé, N aguenta salabanku di mundu, N aguenta salabanku di justisa, you know, ki ten, bon, justisa ka tinha nada a ver ku, N ka tinha razon, ka tinha razon pa justisa Ntraba na nha mundu sim, ma prontu, es entra ku ses razon tamé, e ka pa nha pa nha lingua propi, nun brinkadera ki N fazi pa entertenimentu, nton es tinha raiba mi, axu ki es tinha raiba mi, né, tudu algen la tinha raiba mi, nton prontu, es aproveita kel oportunidadi di kel kinzinha ki N fla, ma mi sabendu ma e kara kinzinha, e nton da nhos sabel, nton ami N sta filis. You know, kuza ki N fla minis, N kre ba tera, N kre a Kau Verdi. Ya, nton, i N kre pa kuza sta klaru. Pamodi otu algen ta fla, oh, Fidji, i txeka kuza. Nau, ka ten txeka, mi N ka faze ninhun krimi na Kau Verdi, mi N ka faze nada. Sinplismenti N namora ku minina di 17 anu, nhos tudu nhos prova, nhos tudu nhos odja. Ma pikena e ka forsa, e ka nada, pikena gosta di mi, nhos odja ti ki txiga pontu ki mãe dja fla pa disidi o mi o el, nton nhos odja ma pikena gosta txeu di mi. Nton e e sabia ma e tinha un futuru sertu na nha mon pa el, pamodi N gosta di pikena tanbe. Nunka foi pa trosa, nunka foi pa pruveita, nunka foi pa nada. Kantu nu ranjaba, nu ranjaba sen fala na dinheru. I sen e ta mostra-m ma e kre dinheru. Nton, i mi tanbe, pa nha parti, nunka ta mi mostra-l. Foi un surizu kontra surizu, si, surizu kontra surizu, nha manera di ser, moda ki el fla, mi N ten, mi N ten fingerprint, N ten kuzas ki el ta fala ku mi tudu. E, you know, na volta li ki el volta pa mi, N pergunta-l, pamodi ki bu sta ta volta? El fla, pamodi N kada vez mas N sta ta love bo. N fla, ya, Pamodi ki bu sta love mi? Pamodi bu manera di ser ta mata-m. N gosta di bo, kel-li, kel-la. Tudu kel-la. N da-l oportunidadi pamodi axu ki i nu ka foi siparadu pa mi ku ela. É ka mi ku ela ki toma un disizon pa sipara. Foi un siparason di di lei. Foi un siparason di lei. Foi un siparason di di redi sosial. Foi un siparason ke mídias di Cabo Verde. Foi un siparason di públikus en si, di reras. You know? Nton, N atxa ma N debe da-l oportunidadi. N da-l oportunidadi, odja atitudi di mãe, kuzê ki ben, ker dizer ki mãe. Pur isu ki na primeru bês na Cabo Verde, kantu N staba la, ki nu sai di judisiáriu, ki mi N sai di judisiáriu, pamodi nos nu siparadu, nu siparadu di la, nu siparadu, N dizerta. Stadu di hotel, undi ki N stadu hotel Praia Mar, N pididu lugar, odja kuzê ki faze pamodi un kinzinha ki N papia, má es aproveita kel kinzinha pa es uza forsa, pa es uza konversa, pa es tenta ribaxa-m, pa es pô-m baxu i disvinkula-m di di festival ki N tinha la na Somada, na na Ribera Barka i tudu kel-la, bu ntende, tudu kuza. Tudu kuza ba baxu, ya, tudu kuza ba baxu, ma nhos vê ma mi N luta simé pamodi mi N sai ma mi N ka faze nada, mi konfianti ma N sta dentu nha kaminhu na lei. Sobritudu di tudu pasa, antis di tudu kela pasa, i ami N tevi ki perguntaba, informaba ku otoridadi na Kau Verdi primeru pa N sabe i kuzas é moli. Otoridadi fla-m klaru ma dja sta, ma se idadi el ki ta disidi, basta e ka forsadu. Nton di es ka forsadu, Otoridadi públiku tudu odja ma modi ki kel beju surji dentu di mundu i undi ki el é ka forsadu, ki tudu algen staba la, ki tudu algen faze vídiu. É ka mi ki faze vídiu ki apusta. Nau. Ami kantu mi N pusta kel Hotel Praia Mar, nos dja nu sa ta koreba tudu redi susial di kel namora ki nu namora publikamenti, sin avontadi, pamodi nu sa ta kurtiba nos mumentu. Ya, di kel surizu ki nu kontra, di forma ki mi ku ela nu ingaja na kunpanheru, é un ingajamentu fora di séri, N ta fla-nhos sinseramenti. Foi kela ki kontise, N staba filís. Ma prontu, oji dja da pa sta sin. É ka pamodi mi N ten médika, dotora, injinhera, infirmera i tudu, di tudu manera, ma N skonde N kanta na, ma na ka nporta. N ten tudu stilu ki gosta di mi, ma prontu, si kurason i fla nau, i txora pa kel pikena la sin, si kurason di meu txora pa kel pikena la sin, ya, N ka, N ta xinti filis djuntu ku el ki djuntu ku un injinhera, djuntu ku un ku un diretora, djuntu ku un infirmera, djuntu ku un, ya, un algen di biznis, you know, i di tudu manera. Purtantu, kes maior high class i tudu, ten high class ki ke dor na pildi tanbe. Purtantu, nhos ta diskulpa-m high class, pamodi nha korason, you know, fika la na kel pikena ke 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 simplesmenti un adolesenti ki staba ta floriseba i ku un futuru pésimu, un futuru ki staba ta perdeba. N kria rikuperaba kel futuru pa dadu se beleza ke ten i tanbe se mansinha, se manera di ser i se forma ki entra na mi. Prontu, N kre daba el kel oportunidadi di fazeba, ma bon, mãe straga tudu. I minis, ami N sta li. Txon é kel mensaji ki entra li sin N odja, el fla, ainda não há pergunta. Ya, ma é o quê? Kel algen dja tra talvez na stória kes pessoa ki skreben li é pessoa ki talvez é fla algun kuza eradu, ma na stória dja ki N sta kumensa ta konta dja kumensa odja realidadi dja panha kel komentáriu ki faze dja rinka fora. Obrigadu, manu. Ya. Nton, minis, kuzê Sim, nhos sa ta odja verdadi, nhos sa ta odja kuza verdadi. E kel-li. E do restu. nu ta ba ta Ténpu ta ba ta mostra-nu, ta ba ta mostra-nu, ma na realidadi dja mostra nhos ken ki é mi. Mi é pesoa linpu, linpu, N ka ten nada, N gosta di brinka, N kuza, ma na redi sosial dja mostra nhos razon, razon. I pesoas, pur izénplu, abo kes maldozus, maldozus, minis, maldozus, kuza ki es ta faze? Es ten mania di ta ba reativa kuzas ki é pasadu, na undi ki N staba ta fumentaba pulémika tanbê, N ta korespondeba pulémika, N ta fumentaba pulémika pa N kordaba vizon di nos sosiadadi i ovidu di nos sosiadadi pa obi, pa sabe ken ki é Fildji. Pamodi Fildji, el é foi pesoa inpurtanti, é inpurtanti, el ta kontinua ser inpurtanti ti ki móre, minis. Nton, é kel-la. Ah, minis, kuma ki nhos atxa? Pergunta é torna ben? Ok, um. Não, kel-la N ka sabe, kel-la N ka sabe, kel-la N ka sabe, kel-la é só na mon pa N respondeu kel kel-la, kel pergunta la e é mo ki N ta fla-u, kel-la dja é si bu ten oportunidadi di sta djuntu ku fidji, ya, di sta djuntu ku fidji pa bu ten oportunidadi di pega, di sta vontadi di faze pa kontise, pa bu prova si realmenti é kel ki bu menti sa ta fala ku bo. Ya? Ok, nhos ba ta pergunta, mininu, nhos ba ta pergunta, mininu. Anhos ta mostra nhos kel otu fidji ki nhos ka konxe, ki é real fidji. Hum? É kel ki N sa fala ku nhos li, ki é real fidji. Nhos pergunta, si nhos ten pergun medu pergunta e kuza, nhos pergunta na privadu, tal, não sei quê. Hã? Oh, ah, ok. Ar, kel-li é kenha? Ar. Ar kondi Zé. Bon, kel-li é falsu di ar kondi Zé. Ok, é ka ku nha ku bai ku nosenteza também. Não, é ka nosenteza. Abo ten un problema. Abo bu sta xintadu, bu sta xintadu num hotel ta toma kafé, ka simé? Só da un izénplu, kuzê ki pasa ku mi. Abo sta ta toma kafé nun restauranti, ok? Bri, bu resebe un telefonema di pesoa fla sin, pa fla-u, Fidji, i sta un algen ki krê odja-u. Sta un algen ki krê odja-u. Ya, ten ki krê odja-m. Ya, ok, bai, na undi ku sta? N fla, bon, mi N sta na tal hotel. Ok. Ora ki e fla, algen, algen fla, ora ki e bai bu ta odja, bu ta odja kenha? Ok. Brr. Chamada, táxi. Brr. Kel algen entra. Hum. Ya, e reconhecem logo. Ya, oh, é bom, se bem que bem, sim. Chega xinta na mi, na mesa, aquela hora não fazia um live na internet. Quem que ali pode falar a verdade. Não fazia, fazia um live, já nós, e ele, mesa, you know, nós lá já, ele já tá manda prepara já sei coisa. Pois, epá, o menina conversa que não conversa, é, nunca tinha, nunca tinha, nunca tinha onde que escapava, pamodi de forma que falo comigo, nunca tinha como escapava, não tinha, estava lá. Pamodi nós é homem, coração tá xinte, coração mas já deri, já, Kaba minina ki sa ta parseba mi un sereia asin adianti si minina Ma fla minis ta ben otu sereia ou não ta ben otu sereia ou não Sildi inda bu sta apaixonadu pa ela Não não N staba e Ronix ya ya Ronix por acaso N staba sim N staba N staba N staba N staba N staba apaixonadu inda último dia li ki nu konpo ya ki volta pa mi ya N staba apaixonadu N kontinua ta apaixonadu apaixonadu ma prontu kel un konversa ki mai na kel último sirkunstansia pa fla bu ten ki disidi disidi bu ten ki disidi o mi o el Você entende? Ó ki fika kes sirkunstansia la sin dja nu sabe klaru ma dja perde jogu, né? Pamodi ten ki ser un minina muita korajoza pa disidi bai ku namoradu pa dexa se mãe. You know, pa fla si, ok, N ta bai, N ta dexa nha mãe, N ta bai dipôs ku un ténpu nha mãe ten ki aseita. Ma é muntu difísil. Inda más un minininha frájil di kel-la ki ten medu si mãe, kredu, ten medu si mãe mó lumi. Nhos intende? Nton, eu é klaru ma ma N ten ki ta da otu spirienti. É modi, minis? Ah, otu kuza ki N sta fla nhos tanbê, anhos algun dia, désdi ki N sta pusta-l, algun dia nhos odja-l é ben redi sosial ta riklama? Nhos fla li, nhos fla li si nhos odja-l ta riklama, nhos ben fla li. Má, na Facebook, pur izénplu, se mãe sénpri, óra ki N pô fotu, se mãe sénpri ta ben manda-m bóta, N ka ta ingonora, N ka ta kuza. Você ntende? You know, repara, ami Kantu N sta na Kau Verdi, pur izénplu, na kel tudu situason ki da, simé N ben N ta apoia-l, N ta apoia-s, bu sa ntende? Má, bu ela ki ta resebe grana, bu sabe. Nton, minininha ka faze 18 anu dja, N fla-l, pamodi N odja dja se konportamentu ku mi désdi kantu da kel kazu, you know, dja N fla sin, Bon, i dja go gosi dja asuntu ki N ten ki trata ku el dja é so minina. Pamodi dja ten 18 anu, so pamodi mai ta inpoderaba pamodi minina ka tinha 18 anu. Ah, li é 18 anu, li é 18 anu, li é 18 anu, prontu, fika na 18 anu, N bai na mansu, mansu. Prontu, minina ka faze 18 anu, dja pamodi li na Kau Verdi é so pa fidju di kel 18 anu. Nton, prontu. Dja minha pa 18 anu, N fla mãe, no gosi di asuntu dja ki N ten pa N trata ku el dja i so bu filha, bze. Dja, you know, mãe, bze, dja dja sei, N ka meste fla nhos nada mas, nhos ba pensa, nhos ba puxa na nhos kabesa nhos odja, bze. N ten un. Un kuza ki N fla sin, ki N fla sin, i mãe, ten txeu mãe ta uza filha pa se benefísiu, mas kuandu ka ten benefísiu tanbe kel filha bu ka pode ten tanbe. Ou não? Nton, é nha kazu, nha prubléma. Andrade, Nton, é nha prubléma, minis. Nhos sa ta intende kuzas é modi? Mo, kuza ka sta da, nha, nha boi. Ah, dja da. Ah, dja da. É, mole, tudo bem? É, mole. Alô? Alô? Yeah, já sei, meninas. Deve ser connection de. Deixa fica mais para lá um olha, maybe naquele esquina ali que tem coisa. Menino, só falo com minha irmã, nunca, nunca, nunca saí de minha foco de bacó, de corre, não. Tem que terminar minha meta. Uhum. Yeah, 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 ka ten nada a ver. Kuza ki nu ta faze? É, pamodi assim, mas é, é, abo, abo sabe, abo sabe ma mi N ten txeu heras. N ten txeu heras, nton abo heras dja sabe ma es ta konsigi atinji-m la. Você entende? Moda, por exemplo, kes iluminados, por exemplo, e outro tenta ben txiga na mi, N fla, não, mi ka ta akredita na kes kuza la, não. Ami na kes kuza la, não. Dipôs, dipôs, dja es bai Tras di minina, bu intende? Ker dizer, komu mi N ta, mi N ta gosta di minina, komu mi é apaixonadu pa minina, ker dizer, dja N ta ben, N ta ben dja sbanji pa, pa, no, pa, pa es, no, ke kes gentis korderus ki sta pa la na Kau Verdi, no, mi nau. Ami na kela tanbe dja nau, mi nha dinheru N ka pode bai mon di korderu, zé. Ami si nha dinheru bai mon di korderu é un disgrasa pa fidju di ka nporta, zé. O no, minis? Mi Não, mi kin ki ben kes kuza li ka ta panha. Ben dretu, ben dretu. Fidju di ten korason, fidju di sa djobe un pikenu, sa djobe un mudjer. Ami nha mudjer tanbe mori ki N fla, Nhos, ami N ta mori nha mudjer memu ki N ka ranjal na Facebook o na redi sosial, na kualker un di redi sosial. Mas, i di kualker manera, N ta sai, nu ta ba un lugar, o ki odjadu kel mudjer di fidju di, e ta torna un notisia. Nton, nu fazel notisia, nton, di un bes li me. Você entende? Bom, a minha vida não tá vivendo, sabe próprio se não tem uma mulher própria. You know, mulher própria que te dá cara assim, ele é de mel, ele é de fedido. You know, entende? Fildi, inda bu sta apaixonado? Kel algen responde, babá, kela Fildi tem, ya, kel algen responde, ya, um. Ok, cool. Hum. Não, ta, ta depende, pa N pode txora, pa N pode txora, ta depende, ta depende. N ka sabe undi ku sta, se sta perto N ta faze-u txora mé. Ya, mi N ka ta brinka nau, mi ka, mi N ka konprometidu pa fla N ta bai N ta durmi N ta fika la. N ka ta nen preokupa ku labanta pa bai kaza i nau pamodi mudjer sta spera-m. N ta durmi, N ta si N kadja N ta fika la mé. Bon, ami si nhos kre atxa ma mi é bakan, ami, ami é kel bakan ki pode sustenta un kualker mudjer ki ten na mundu i mi é ka Prometidu, nton pa nhos odja. Mi é ka konprometidu, N ka ten mudjer, nton ami si N djuda un minina é ka razon ki mi é bakan. Bakan é kes ki ten ses mudjer. Ya, moda Telvina fla, bakan é kes ki ten ses mudjer, en vez di es pekera es kuida di ses mudjer ku fidju. Ya, moda ki es fla, es ta ba peta, sa peta minins. Você entende? Ami pronto, ami si N peta é. Ten un kuza, mi si N peta, faze di konta ma N peta, N ka ten satisfason na ningen. Nton, N ka sta preokupa, N ka sta kexadu del na tribunal pa txada suporti, N ka sta faze nada, pamodi ami é mi, é mi, é mi ki sabe di nha vida, mi ki sabe di nha vida. Dinheru ki N tra di nha bolsu ki N da algen é nha prubléma, dor é di meu, dor, N ka tene fidju pa xinti dor, N ka tene mudjer pa xinti dor, N ka ten famílias pa N xinti dor, grasas a Deus nha mãe ki N ta manda grana, ya, i tanbe minina li tanbe ki N sta ta manda grana tanbe, ma dja N ten ki, klaru, dja mãe dja dja disidi kela, dipôs un odja-l faze kel komentáriu dja ki ka agrada-m dja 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 prontu, ok, prontu, di sin dja N ta stop. É só nha mãe ki N ta kontinua ta manda, du restu N ka ten más. Minis, mi si N peta dja, kuzê ki ten? Ten algun prubléma? Ka ten ninhun prubléma, minis. Ya? Ô no? Nton, ker dizer ki bakan ta fika pa la. Bakan ka ta asosia na nha kuríkulu, no. N ta kridita, N ta djuda-u. N ta djuda-u bai tete influénsia di. di públikus di reras ta konpleksou, dja bu ta odjan komu un monstru ô komu un diabu, dja bu ta kóre, bu ta bai pa sukundi bu rabu padja. Nton, ken ki ten rabu padja ka ben txiga na mi, pamodi ken ki ten rabu padja sô txiga na mi, N pô-l bou. N ka krê mudjer ki ten rabu padja txiga na mi. Si bu ta txiga na mi, si bu ten rabu padja, ku krê txiga na mi, Sabe mo ku ta fala ku mi, fla-m verdadi, si N konsinti, N ta konsinti, si N ka konsinti, N ta dexa-u na bu lugar, ma tanbe N ka ta involve-u na nha na nha vida dia-dia, na nha livru abertu. Nhos sa ta intende kuzê N sa fla nhos? Nton nhos ki sabe. Ok, fofinha. E fofinha. Bon, na kel altura ki es staba ku kel ku kel se se ex, porque mi N pasa ser ex a partir di ki justisa bai na hotel, rinka-l fora, panha tudu se kuza, bai ku el, leba-m judisiária pa 5 ora di ténpu la na invistigason, fazedu tudu kuza, má ka atxadu razon di pon na kadia pamodi si pon na kadia é ilegal. Nton, N largadu, N fladu, Ba bu kaminhu. Ok? N fika dizorientadu dentu di praia pamodi mi N staba ospedadu na Hotel Praia Mar. Ok? Es pidi-m kau pamodi kel un kazu ki da kel uma bronka komunika redi sosial, kel uma bronka ki da sin da ba atinjin tanbe la. Mi na nha kau xintadu la ta kume bla bla bla. Ok? Es tinha tantu ódiu, tantu raiba ki nada ka pega-m. Pamodi es tinha raiba. Kantu parse kel un kinzinha, prontu, atxadu txansi. Ma es staba ta prokuraba txansi, oportunidadi di botá di kasá mi. Ma mi go kuza ki N faze? Ah, nhu ten un kuza, é, ten un algen, gosi ki N sta lenbra mi nes, ten un algen ki ki fla-m, Bu sabe, bu ten noson pamodi ki gentis ten raiba bo? N fla si, No, mi N ka ten noson, mi N ka faze ningen nada. El fla, Bu ta lenbra un vídiu, un live ki bu faze ma bu sta kandidata kómu prizidenti di Kau Verdi? N fla, Ná, modi? Bo kel-la é brinkadera ki N brinka, modi? Kel-la é brinkadera di redi sosial, modi? El fla, Nau, gentis leva kel-la asériu, ok? Nhens leva kela a sériu. Dipôs bu staba ta flaba di sobri uns prujétu tal ki di faktu i algen staba kontenti obiba kela. Nton ma algen fika ta spera pa el di ka nporta ba konkori. Nhens ami N brinka. Ami N brinka. Ami ora ki N ta fala na pulítika é brinka ki N ta brinka. N ka ta N ka ta mágua ningen. Pa fika ben klaru. Ntende? Dipôs ten más un kuza ki el fla-m tanbê, un di kes kuzas tanbê ki es fla-m tanbê i ya, tanbê ma es kria, ma kel-li, ma es kria, ma es kria tudu kel, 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 kel obstákulu la pamodi pensada ma mi ma N sa ta ba konkorde kómu prizidenti, kriadu tudu kel, fazedu tudu kel enbuskada la, bu sa ntende? Es kria kel, es arma kel, kel situason la pa suja nha nómi pa N ka konkorde más kómu prizidenti di Kau Verdi. Nhos sa ta intende? Ma tudu kel kuza di konkore prizidenti di Kau Verdi, kela foi un brinkadera di meu. Pa ten más piada na redi sosial, pamodi mi senpri N ka N ka sta si nhos ripara ma tudu kes pesoas ki ta sta na redi sosial ta ta kuza ku mi, ripara ma tudu Es tudu es ta sta xinti falta di Fiji pamodi Fiji ka sta na redi sosial. Mi es ta txoma-m tudu óra, tudu óra. Mi gó ki ka krê pamodi fãs di meu ka sta di akordu pa N sta na kel-la tanbê. Ok, nton ami fãs ki sa pô-m faze múzika. Nton ami N ten ki obidese nha fãs. Nha fãs dja fla-m nau é nau. É, minis, si krê móre, si krê móre ku vontadi di ma mi ten ki ta rispeta pamodi mi si nka ten fãs erreras ki sta ba obin erreras ki sta ba apoian e ka erreras nau e fãs di meu nton fãs di meu fla nau nau e N ten ki obi ku fãs e. Kel otu omi, ma N ka ta pari modi, mi N ten 3 fidju, N ten 3 fidju matxu, mo. N ten 3 fidju matxu, Zé. Nton, más pikinoti tene 27 anu. Kolé? Ya? Nton, mo ki N ka ta pari? E Zé, bo é novu, sertu? Bu konxe novu, ya. Pur isu. E tema é imprevisu, minis. Tema é imprevisu e, e dja sa ta kai antis di linha, antis di bataria sta, dja N ta kontinua ta kore li, minis, trankuilu. Nton, nhos fika dretu, ya, nhos bai nhos ba xeia i tu, i N ka sa akredita pamodi sa ta ben un bonba, minis, sa ta ben bonba, minis. N fla nhos go, sa ta ben un bonba li, ma kel-li go é bonba. Kel-li si ka spludi Kau Verdi interu ka txoma nha nomi, fidji ka N pode. Ya, ok, minis. Nton nhos fika dretu. Ya, N ta fazeba live tudu dia dumingu, ma gosi li, bu se, un gaju ti ka tene muntu tempu, N ta trabadja, i dipôs mesmu fãs di meu ka, ka sta di akordu, you know, fãs di meu ki ta ruspeta-m, ki ta ama fidji, you know, fãs di meu fla ma nhos ten ki ta ruspeta pa nhos sabe ken ki é fidji, ka nporta, nhos kereras pa nhos muda, pa nhos inverti, pa nhos inverti, pa nhos muda. Ya, pa nhos pasa ta paxona pa Fildji tanbê, i pa nhos ta gosta i pa nhos ta apoia Fildji na nhos kanal, na nhos redi sosial, ya, na undi ki nhos bai, ka dexa sô pa mi nau, ami N ta odja di tudu algen ta partilhadu, di meu ka ta partilhadu, pamodi ta speradu, nhos ka sabe mó ki nhos djunta mon. Mas inda ma nhos ta odjan na na festivals ah pamodi nos djuntadu nos é mas forti ah nton nhos djunta mininu nhos kre odjan na festival nhos kre odjan ta da show pa li pa la nhos djunta nhos kuza ok mininus un beju pa nhos abrasu fãs di meu eras tanbe obrigadu pa nhos atenson nhos fika dretu eras nhos ba ta diminui nhos ba ta diminui pamodi n kre odja nhos mas poku ok beju I love yous guys ok.